E ta algo hopi great cu asociacion of stichting bin cunele, reconoce hobennan for di cuminsamento. Hopi biaha nan reconoce despues di hopi fasenan cu nan a yega mas leu, pero ta un estimulo pa no personanan cu a reconoce worknan, pero tambe personanan cu ta den cualkier actividad, deporte, musica, arte, worde reconoce y haya un estimulo pa nan tambe por expose nan mes. Hopi biaha nan tin miedo di expose nan talento y e stichting aki of e asociacion aki ta echt duna nan e oportunidad pa worde reconoce. Y ta di mi banda como mayor ta hopi great cu Mark worde reconoce den su parti. Ki conseho meneer Erasmus tin pa otro mayornan? Hopi importante ta stimula bo yiu, soporte, no forse haci loke no tin gana di haci, pasobra nos tur tin un pasion den nos bida, pero nos no por draha over completo pa nos yiunan. Y si nan ta sinti pele, duna nan e support. Pa mi e ta un honor y orguyo pa ta akinan presente worde nomina door di tur e hobennan cu Aruba tin y kere mi hopi hoben y talento cu Aruba tin y pa mi worde escogi e emocion e mix mi ta wak e buki, mi ta fule, bo sa, mi no por imagina cu ami ta prome, anto prome den e buki tambe ke men e ta un orguyoso, ami ta orguyo orguyoso anto e ta un logro pa mi tambe no. Nunca give up, esey ta keda, nunca give up, si bo tin un meta keda pensa riba dje, focus, law of attraction, loke bo kier bo tin pensa riba dje, e meta bin vanzelf. E ta algo hopi bunita pasobra cu ya como mayor bo ta ripara dus of bo ta wak con duro bo yu ta train eigenlijk tur dia fe chikito caba ta train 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 fuera di train bay school tambe, dus eigenlijk e ta e ta entrega hopi di su mes pa e deporte. Su social life door di esey ta un tiki menos pero pa mi eigenlijk ta hopi mas importante cu nan ta bezig den un manera, ja, gezond eigenlijk, no? Dus y ja, esaki e disciplina ki nan ta yud'e pa resto di su bida. Y mi ta haya hopi bunita cu nan ta wordo reconoci tambe, paso ja, esaki ta prome biaha cu mi ta wak un cos asina ki nan cu nan ta wordo reconoci pa tur e trabou cu nan ta haci tur dia. Hobennan, nos ta spera cu e buki aki ta keda como un bunita recuerdo pa bosonan tambe. E ta haci den un produccion pa por keda parti di e historia di nos pais. Nos lo mand'e tambe na tur e departamentonan cu ta encarga cu e parti di biblioteca y di archivo di pais Aruba pa keda documenta pa historia cada un di boso contribucion na e diferente temanan cu a cual nos a selecciona bosonan. Danki pa carga nos pais asina bisa den forma positivo y laga nos considera esaki tambe un momento pa nos cera e lasonan mas fuerte pa sigui construi nos pais. Desde aki tambe mi mihor deseonan pa un bon aña yen di bendicion y hopi mas exito ariba e temanan pa cual boso a wordo selecciona awe como role model pa pais Aruba. Masha danki. Nos sponsornan tambe, thank you very much. Danki.